Патӑрьел районӗнче качака сӗтӗнчен сыр тума палӑртаҫҫӗ. Халитов фермерсем 2016 ҫултанпа ҫак выльӑха ӗрчетеҫҫӗ. Унтанпа виҫӗ вите тунӑ качака шутне сакӑр ҫӗре ҫитернӗ. Талӑкне вӑтамран кило ытларах сӗт паракан чӗрчунран мӗнле тупӑш илме пулать? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑниччен Шӑнкӑртамри Халитовсем тӗплӗ шутланӑ. Йӗпреҫ районӗнчи республикӑри чи малтанхи качака фермине ҫитсе унти лару-тӑрупа паллашнӑ, тӑкаксене саплаштармалли, сӗте вырнаҫтармалли майсене тӗпченӗ. Пирӗн ҫӗршывра ҫак выльӑха усракан хуҫалӑх сахал пулни шӑпах вӗсене ку ӗҫе кӳлӗнме хистенӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхран Заанинский текен ӑрат илсе килнӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ качака ӗрчетессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗчӗк ача пек. Ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшатпӑр сочный корм нумайрах хатӗрлеме, утӑ, вакӑ утӑ. Вот халь кӑҫал козлятник акрӑмӑр, люцерна нумайрах акатпӑр, ҫаран уттине нумай тӑватпӑр. Вот ҫавӑнпа та ҫемҫе апатсем ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ну, сквозняксенчен мӗн тӑватпӑр, чӳречесене редко уҫатпӑр эпир. 130 миллион тенкӗлӗх проект хатӗрлесе патшалӑх программине хутшӑнни Халитовсене шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. Унпа килӗшӳллӗн фермер тӑкакӗсен пӗр пайне бюджетран саплаштармалла. Пӗрремӗш ҫулхине хуҫалӑхра пин выльӑх вырнаҫмалӑх икӗ вите хута кайнӑ. Кӑҫал 500 качака путекки валли тепӗр ферма тунӑ. Технологисем тӗлӗшӗнчен те, Хатӗрсемпе усӑ курассинче те кунта пурнӑҫ таппипе тан пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, выльӑх айне тарӑн сий хуни витӗмлӗ. Грецирен сӗт сумалли аппаратсем кӳрсе килнӗ, чӗртавара упрамалли икӗ сивӗтекен хатӗр туяннӑ. Ҫулла хуҫалӑхра 450 качакаран 800 кило сӗт илнӗ. Халӗ выльӑх пӗтӗ пулнӑран сӑвӑм палӑрмаллах чакнӑ. Пур вӗт-ха вӗсем качакасем тоже тӗрлӗрен ҫын пекех вӑл. Пур пысӑккисем, пур пӗчӗккисем. Кӑшӑсем ик-виҫҫӗ, икӗ литр, кӑшӑсем виҫҫӗ, кӑшӑсем тӑват литр пара. А кӑшӑсем ӗнтӗ вӗсем, извините меня, пӗр литр та памасть, ҫур литр пек пара. Ну, в основном эпир качака пуҫне литр ытла сӑвапӑр. Если общую массӑпа илсен, литр ытларах сӑватпӑр. Качака сӗчӗ тенӗрен паянхи кунта ӗне сӗчӗпе танлаштарсан икӗ раз та, виҫӗ раз та хаклӑрах вӗсем. Ӑна тӗрлӗ регионсене илсе каяҫҫӗ. Унтан туса илекен как раз сырӗсем, ҫӑвӗсем тата хаклӑ пуласса шансах тӑратпӑр. Илес текенсем уже пур. 5% таран ҫуллӑ качака сӗчӗн пӗр литрне фермерсем кӳршӗ регионсенче 60 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Хамӑр республикӑра ӑна ӗне сӗчӗн хакӗпе ҫеҫ вырнаҫтарма пулать. Ҫавӑнпа хальлӗхе Халитовсем чӗртавара эрнере икӗ хут урӑх тӑрӑхсене илсе каяҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех сӑвӑм пӗр шайра пултӑр тесе фермерсем сӑвакан качака шутне пин пуҫа ҫитерес тӗллевлӗ. Ҫитес ҫул районта сӗт тирпейлекен цех хута кайсан ӗҫ тата ӑнмалла. Ӑна Шӑнкӑртамра тума пуҫланӑ. Проект хакӗ 83 миллион тенкӗ. Ҫав шутран ҫурри ытла патшалӑх пулӑшӑвӗ. Цехра качака сӗтӗнчен сыр, ҫавӑн пекех ӗне сӗтӗнчен услам ҫу тума палӑртаҫҫӗ. Экопродукт СПК организовать туса ҫав патшалӑх программинче хутшӑнтӑмӑр. Ҫавна эпир кӑҫал тума тытӑнтӑмӑр. Тепӗр ҫул хута ярасшӑн. Пур суткине 25 тоннӑран кая мар сӗт тирпейлесшӗн. Суса илнипе туса кӑларса тирпейлесе тунин хакӗн разници пур. Ҫав укҫана хамӑр пата хӑварас тесен те пӗр как ҫав сӗт туса кӑларакан заводсене хутарасшӑн ӗнтӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче халӗ пурӗ 8 пин те 400 ӗне, ытларах пайӗ ял халӑхӗн. Районта кунсерен 109 тонна сӗт пуҫтараҫҫӗ. Чӗртавара вырӑнтах тирпейлес тӗллевпе ҫитес ҫул Хирти Пикшикре типӗ сӗт завочӗ тума пуҫласшӑн. Унӑн хакӗ 50 миллион тенкӗ ытла. Предприятире талӑкне ҫӗр тонна чӗртавар тирпейлеме май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов, Михаил Солин.